Indogabos. Maray na aga po sa Indogabos. Kumusta po ang sa tuyang aldang? Pasensya na po, medyo napamatanga kita ka sa banggit. May mga pinag-aratindirang kitang mga personal na mga pagtiripon. Napasiram naman so kwan. Napamatanga naman pero ang sigurado dahil po kita inuumaga. Good morning, Tabi Pilipinas. John Apolis sa Technical Department, Newsroom, News Director Mar de la Cruz. Sa Lawasan, Mega Force Patrol para po sa mga bareta. Ngunyan po nga lang. Aramon tadawan mga report. Hali po dyan sa Lawas. Buena manong bareta sa pagkaaga. Nanginginot, Karen Ala sa bareta. Hello Karen, good morning, Kamin. Thank you so much, BP. Good morning sa mga paraan tabay. Para sa bungkaras niya tong bareta dahil sa durudakula ang populasyon kan syudad kan Legazpi. Asin man ang kadakulaan sana kan 1 million pesos para sa pangangaipo kan Gabos. Daiman masisiguro kan lokal na gobyerno kan Legazpi kung makikater o maaabot ang Gabos na mga taga Legazpi kitabang asistensya, hali digdi. Iya naman ang mismong sinabi ni Legazpi City Acting Mayor Bobby Cristobal sa pakipag-ulay sa iya kan DCGB News. Manood sa kung ano naman ang magiging ng plano kan lado kan lokal na gobyerno duman sa 1 million pesos BP na asistensyang naresibininda, buda ibinaba sa inda kan gobyerno probinsyal. Sinabi ni Mayor Cristobal na konsiderado ang dakulaon masyadong populasyon kan Legazpi, pinag-iisipan niya man kung paano daw mapagkakasyang maray ini sa mga taga Legazpi, lalo na't sinabi na kaini mismo na dakulon ang apektado sa syudad. Sa iya man tigkukonsiderar, so kadakulaan kan kantidad ikwartang naresibikan syudad, dai talaga basta-basta kaini makikater, umaabot gabos na nasa syudad kan Legazpi. Halagad VP, sinabi ni Mayor Cristobal na sa lindungkan sa iyang liderato, prioridad na mahirasan kaini ang mga indigent, asin ang mga gulping na apektaran talaga kan uminaging bagyong Christine sa syudad man kan Legazpi. Mientras tanto, nagpapasalamat man si Mayor Bobby Cristobal sa gobyerno nasyonal, lalo na kay Gobernadora kan Albay Glenda Ong Bungaw, sa asistensyang ibinaba sa inda na worth 1 million pesos. So yan tabi VP ang sa itong istorya hali digdi sa luwa, Karen Ala, DCGB News. Thank you, Karen, sa report. Hali dyan sa Luwas. Mga pangyari po dyan sa Satuyang Palibot. Mientras tanto, good morning, Tabi, sa mga taga Buraguis, ha? Mga taga Buraguis, Legazpi City, maluya daw ang bulos kan tubig. Ayan, mano daw ang nangyari naman dyan, ha? Kung medyo maluya ang bulos kan tubig. Morning, Sir Henry, sabi kan texter ta. Good morning, Tabi, kay Benji Dapogi, ha? Kay Manay Agnes Asejo, Cora Rialubit, Vilma Marquez, Monte and Miss Nani Manay Agnes Mape, ika. Good morning, Tabi, Manay Agnes Mape. Kumusta, Tabi, ano sa imong oral daw lamang na pinag-asikaso, maray na aga, Tabi. Good morning, pacheck daw po kan tinampo sa bugtong oni sa may pigibong tulay connecting sa bagong tinampo sa Tamaw-yan. May balita kasi na one way to Itunaw, going to Daragalang. Tapadadaanin yung Legazpi route daw. Paki-verify, Tabi. Paki-check daw, Tabi, kaya ni Masya na sa mga pag-iriba, Joshua, bugtong area dyan sa may kwan, paki-check daw, Tabi, kay ni paki-check daw, Tabi, kay ni Joshua. All right, sige. Good morning, Henry. So na text na ini. Good morning, Tabi. Okay, sige. Ay, may happy birthday po kay happy birthday sa samuyang ama Rufino Segovia. Happy birthday, Papa, from Celine, Marian, Boy, at saka kay Janine. Happy birthday daw sa imo. Okay? Sige, mayroon pa ba?
Pasadahan ta mo ng iba pang mga greetings ngunya na pagkaaga sa GB. An sa tuya tab, sandali lang. Ay, wara na. Okay, good morning kay Father Noli Alparce. Yan, Good morning, Tabi Father Noli. Maray na aga, Tabi, sa imo. Kagawad Noli Alparce, dyan po sa Bakakay. Maray na aga po sa imo. Yes, okay. Sige. Good morning. May sandali lang ha. Sa saudan tabi ngunyan hen medyo halangkaw ang presyo kan mga agricultural product. Iba man sa mga nadangog mi na mga balita kumpara sa mga saudan. Mahal ang gulayon ngunyan. Dati nga ni sugulay na pigbabakal ko na 25 pesos ang atado. Dahil man naghiro pero nagdiit. Yung man yung man ang gato yan. Sabi kang aki ko, wala pa si Henry M. Kanina pa kanta ang radyo. Ay, Madam Mabel, Mineses Oropesa. Ngunyan man sana ini. Tamay piglakaw ako kasubanggi. Good morning, Madam Mabel. Alarmario, nasa linya. Ramon tadaw ang mga bareta in the morning. Good morning, Pading Al. Kamin. Yes, good morning, Tabi, Pade. Talagang magbarato ang presyo kan bagas sa 29 pesos. Ini ang pigilaoman dahil sa perwisyo kan Bagyong Christine naharo sa Rinapunggas ang mga kabasan source kan bagas nakuta na iyo na ang gustong punan kan gobyerno na bakalon sa mga praoma asin gobyerno naman ang mapabakal sa mga alagad ang nangyari talagang Rinapunggas kan Bagyong Christine nakuta na ang target kan gobyernong Marcos yun ay niya napupunan digdi sa Bicol region na babakalon kan gobyerno ang bagas o amparoy kan mga paraoma asin gobyerno naman ang mapabakal sa mga konsumidor sa presyong 29 pesos. Napagurunan iyan kasasaro ninda Congressman Saldico asin ang mga opisyal kan National Irrigation Administration kaya apigo porsige na mapa-implement tulos ang mga planong solar water system irrigation projects digdi sa Bicol. Alagad mo niyan na distroso ang ibang irrigation project na distroso pa ang mga kabasan kaya kulang na na magiging source ka na gobyerno para sa sendang stocks na bagas o paroy. Kaya pigilaoman na ang planong pagbabarato kan presyo kan bagas lalo pang mahaloy ang implementasyon. Yan, pwede mo kalas ka informasyon digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Thank you, Paringal, sa report. Hali po dyan sa lawas. Uy, so mga kwanda tabi so mga yaon da tabi dyan sa Kagbakong. Good morning tabi mga taga Kagbakong. Regards kay Kuya Edwin sa Kagbakong at saka good morning tabi sa mga taga Legazpi City Public Market. Diyan daw po sa Kapantawan. Maray na aga tabi sa mga taga Kapantawan. At saka good morning kay Manay Lourdes Pasimio. Ati Lourdes. Good morning Ati Lourdes. Tabi dyan sa Barangay 17. At saka kay singan sa mga pradangog tayo na member kan women. Lodi Pasimio Buda kay Pangyari Ati Lodi. Nalingawang ko So kay iba-iba mo baga dyan? Nalingawang ko. Alsoy Bernilia from Piodoran Albay. Pa-shout out daw po sa Bornilia family. Jim Marbella, good morning Tabi. Sir Maceda, Marie San Juan, good morning Tabi. Lydia Bizonia, good morning. Elisa Digal, morning po from Paranaque. Pakibati po sa pamilya Esclares dyan sa
Peña Francia Daraga Albay. Sige. Homer Lola, good morning, Lads Bueno. Good morning daw kay Lina Mirasol ng Sipi Daraga Albay from Lads Bueno ng Binyan, Laguna. All right, Chapuring Almilia. Good morning, Tabi Chapuring. Maray na aga, Tabi. Manay. Salamat, Tabi, sa empanada. Evangeline Yagas, maray na aga po. Okay, sige. Okay na Tabi yun si Paringalan, no? Nakaalog na yan, no? Duman daw kita mga tugang sa headlines kan mga bareta. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Sige, thank you, Junior Napulis. Yan. Good morning, Paring Mar. Kamin, kumusta dyan? Good morning, BP. Good morning sa mga tabay. Headlines ko niyan, magpakarga ka na. Pangyari sa maunata. May 75 centimos Ay, po nako. para sa imo. Pangyari. Kami ni John Day sa nata. Ikaw ang record-breaking na rollback. Oh, 10 centavos. tens. The best. Tunay. Tunay yan eh. 6 o'clock in the morning. Tunay man talaga. Tunay. Oho. Okay. Sa ibang headlines, Department of Agriculture, pigi dali na. Ang magkapaluwas din ay indemnification payment para sa mga paraoma na naapektarang kang bagyong Christine. Posibleng epekto kang bagyong Marce, pigandaan na kang PNP. Flood Control Master Plan, pag-adalan sa giraray ni Presidente Bongbong Marcos. Planong investigasyon kang Kongreso sa flood control project sa nasyon, dahil problema kay Presidente Bongbong Marcos. Mga pantalan, inalerto na sa pagtama ni Marce, sigon sa BPA. Oo. Mga lugar na inagian ni Leon, posibleng rapaduhon ni Marce, sigon sa Salbatan Pag-asa. Kaya ragmanggan mga tao naman. Oo. Presidente Bongbong Marcos siniguro na dahil na mautro pa na may mawarang buhay dahilan sa kalamidad. Oho. NEA, sa giraray na inalerto ang mga electric cooperative sa posibleng epekto ng bagyong Marce. Ang COMELEC nag-apilar sa mga kandidato sa BARM na maging responsable kasabay kang pagpuon kan COC filing. Panglao, as in Bohol, kasabay sa top 10 trending destination sa bilog na kinaban sigon sa Department of Tourism. Presidente Bongbong Marcos bago kontento sa pagresponde ka mga ahensya sa bagyong Christine. Maabot sa 69 milyon na botante na irehistro para sa 2025 midterm election. Mantang to nag-viral na SUV Cadillac na uminagi sa busway, peke ang number 7 na protocol plate. Piki pa de. Peke. Salbatan. Bugir man na de. Pero hanapon data, base sa record ng LTO, 24 sana na may Cadillac Escalade ang may sadiri sa Pilipinas. Madali makuha. Hanapon da. Kung hanapon, Matindi. So, kunya, Mhm. mangyayari. iba man ano. Dit pang ligisyon so lady enforcer. Inay ko po. Tapos nag-dirty finger so nakalunad na VIP. Isus ko. Dahil ng mga takot ko yan ang mga pasaway eh. Dahil Dahil ng mga takot ko yan mga pasaway. okay, so Oo. yung mga headlines nyo na pagkagato dyan kang BYS Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Yan sa Oros at Legazpi City, basta radyo IPYS ninyo yan. 24/7 konektado ka mo, maski daing load. From Newsbase, ini po si Martin. Good morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Dahil ng takot mo yan ang mga pasaway. Dahil na lamang doa na mag-ibon ng krimen. Di ba? Nahilingan kaluyahan kang palibot. Hello, good morning. Good morning. Good morning, Boss Ariel. Welcome po sa DCGB. Onder Katabi, anong latest ngunyan kay Marcy? Go ahead. Ang bagyong si Marcy po, bagya pa niyong nagkusog. Kumpara kan su Banggi, asin nga madali naman ini yung mag-abot sa typhoon category. Sa ngunya, nasa severe tropical storm category ini na kung saan nga na man ining namataan. Alas 4 nga ninin maaga sa distansyang 735 kilometers sa may sirangan kan Baler Aurora sa coordinates na 15.7 degrees north, 128.5 degrees east.
Sa ngunyan, igwa ini yung tagline kusog na duros na haran sa sentro nagaabot sa 110 kilometers per hour. Sa niguaman pagbugsok kan duros na nagaabot sa 135 kilometers per hour. Nagiro ini ngunyan sa direksyon na panorte Solnupan sa Recasma na 25 kilometers per hour. May mga nakabandera naman na tropical cyclone wind signal number 1 duman sa may northern portion kang sa may northern Luzon pati naman sa ibang parte man kang may central Luzon. Samantala, digdi man sa Kabikulan sa maghapon nilalauman man ang mapanganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-uran asin na pakikilat pagdaguldol. Katamtaman hanggang sa makusog na duros na hali sa norteng Sirangan hanggang sa norteng Solnupan na Matian na may katamtaman hanggang sa maalon man na kadagatan. Pinag-iingat man ang mga nagagamit ng mga saralit na sasakyang pandagat dahil man sa inasahan ng mga darakulang pag-alon. Ang bagyong si Marcy, inaasahan man na generally mahiro sa direksyon na Pasulnupan, Norte Solnupan, ngunyan hanggang sa inaasahan man na ngani na iniyuman mahiro Pasulnupan habang iniman na sa may kadagatan sa may Sirangan na parte kang extreme northern Luzon. Base sa satuyang forecast track, posible man ini yung maglandfall sa may vicinity kang Babuyan Islands o sa northern portion kang mainland Cagayan sa Huwebes ni Manggi o Biyernes ni Maaga. Lagad, posible pa man yan magbago na kung saan yan ay posible pa man yan maglandfall sa may Cagayan or Isabela area. Nilalaw man ini yung maluwas sa Philippine Area of Responsibility sa Biyernes na Manggi o sa Sabado ni Maaga. Yan po sa tuyang update, tali pa dito sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Sir Ariel, pero nga po sa coordinates kayo ningon yan? As of 4 a.m. iniyo po nasa coordinates na 15.7 north, 128.5 east. Ayun, medyo taas-taas na sa Bicol, ano? Pataas na. Ayo po. Harayo na sa palista, paharayo sa tuya pa, ano? Tama? Ayo po. Opo. Kaya lang, may na-receive ako na alarm from NDRMC na sabi nasa red rainfall warning sa Sursogon, Kamsur, Albay, and Masbate, Tabi. May mo po kaming inisyo. Deng inisyo. Ay pampalan ini. Baka sa dati pa. So dati palan ini. Yung manang asubtut. Alas, kaso hapon ini. Sumura anong palang kaso hapon. May mo po kaming issue. Dayman? Iyo. Kasi mga baka si kay Christine pa yan. Baka naabot pa sa dahil pangyari sa baka late game sa abot. Nalaog pa lang. Okay, anyway sir, salamaton po, mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat po. Thank you. Yun tabi, yan po ang latest. Anong tagdata naglaog pa lang sa kuya ini na notification na ini kang MDR-MCO. Kaswap trip, October 22, 3:14 p.m. Nalaog pa lang sa kudyon. Napanood daw ini. Napanood daw ini na notification para sa red warning signal. Maringan hapot ko kay kay Ariel Samudio. Alright, sige. O yan tabi ang latest kay paharayo na sa tuya tabi. Harayo na sa tuya, mga tugang pasisiring po duman sa extreme northern Luzon, pwedeng Babuyan Islands o sa Cagayan. Pangyari So inagihan ini ni Christine Buda sa iba pang mga nainot, mga tugang na mga bagyo. 10 minutos bago mag-abot ang alas 6 ng aga. Jomar Bien, may report. Good morning, Jomar. Come in. Salamat ka, BP Henry. Good morning sa mga paraantabay sa dagdag na bareta. Babalik digdi sa siyudad kan Tabaco sa masunod na simana ang sarong kumpanya na padagos na naghahanap nin mga trabahadores asin dakol na nga ning nakuha digdi sa siyudad kan Tabaco and the First District. Pero nangangaipo pa talaga. Ini ang kinumpirmar sa giving news ni Mr. Sosi Moving Consejo ang peso kan Tabaco sa pagsabi nasa November 14 o petsa 14 kan Nobyembre ang Epson Precision Philippines Incorporated mabalik na naman digdi matapos na makahakot na inin 11 gatos na mga trabahadores pasiring duman sa Batangas para duman magtrabaho. Susugkay Buen Consejo
production operators manggilari ang kaipuhan ka naunang bita na kumpanya sa pagbalik kay ni digdi sa Nobyembre 14 kung saan magkakaigwasing ganin local recruitment activity alas 8 ang aga sundo alas 5 ang pagkahapon. Sinabi ni Muy Consejo na ang kukuahon kan mga ini datos manggiraray konpira ang kakayanon na makakwalifikar bilang production operators na ang kaipuhan lalaki o babae preferably single dahil pang obligasyon 18 hanggang 40 anyos na ang kaipuhan at least naka junior high school man lamang maski dahil pang experience pagtrabaho ang mga benepisyo sabi ni Wing Consejo 520 pesos a day alangkaw ang sweldo ninda may overtime pay pang 74 pesos kada oras para sa maximum na tulong oras ang kada aldaw. Kaya kung mag-overtime kang 3 hours ang aldaw, sa 75 pesos kada aldaw, 150, 200, mas 500, mga 800 ang aldaw ang income. Libre pa ang pagkaon, may insentibo pa kung dahil kang absent sa kada bulan. May allowance pa sa imong skill, libre pa sa pagproseso kan sa imong medical, libre pang uniform. May shuttle service pa hali pa sa i-staran mo hanggang duman sa trabaho. Pati ang pagpasiring duman databi sa Batangas, hali din sa tabako, libre pang luradan, sabi ni Mr. Bung Consejo. Kaya nangangapudan siya sa mga interesado magpasyar sa Siyudad ng Tabaco sa sa Nobyembre 14 para aprobitsaran ang bihirang pagkakataon na ini. Yan BPNR ang mga impormasyon. Jomar Bian, DCUB. Thank you, Jomar, sa report hali dyan sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Joshua Bino po nasa linya. Joshua, good morning, come Joshua? Yes. Oo, Joshua. Good morning. Paki-verify daw ka ining baretang ini. Aram, dakuro na akong na-receive ng mga text messages. Di ko aram kung ano. May mga, I do not know kamo kung na-receive ka mong text na may igod ang mga tao na may motibo na mangwaki mga aki. Magkidnap. Paki-verify daw ka sa pulis ko. Aram mo, kang inot may text ako na digdida sa may harani sa Rizal Street. Digdida sa may sa may Rizal Street, harani diyan sa may Sarongga Station. Tapos dumanda sa may Tagas area. Buda Tamaw yan Legazpi. Joshua? Hello. Aputa daw kayo ng mga pulita. Nagagalas man ako digwaki araw kaning insidente. Dapat nag-blatter sinda sa pulis. May saro akong nabasa kayong DP online na may allegedly pang makidnap tigi sa Barangay Rawis. Yan. Ngunyan, may nag-share kito garay na tabangan da siyang i-report itong post. Post niya ito, kanakadi pang mga taon, pig-repost giraray kan dahil midbit na persona gamit ang tiki na account. Pero nakakilala siya na rin alarma. So mga na-receive ko ngunya na text, ngunyan, ining si manang ini, kaswapon igwa, Lunes igwa, Lunes kaswapon, Sabado igwa, Lunes igwa, unin naman, November 4, kaswapon ini, November, 5:13 a.m., text sa kuya, may modus po. Good morning po. Meron naman pong mga tao na ang modus magtanong kung saan itong lugar at yun pala ay kukunin yung natanungan. Meron pong muntik na mabiktima nung Sabado papuntang sa Sarong Hospital, digdi sa Legazpi. Kalat na po ito. Sir, pa-verify po sa pulis, may mga insidente na may nangunguha ng tao na muntik nang makuha sa Tagas Daraga at Tamaw yan Legazpi. Verify daw kayo na kung igwa ki biktima, nataday minareport sa pulis. Kumuntik ka nang makuha. Ang alam ko muntik na makuha ang puso ng isang dalaga. Yan talaga, may mga insidenteng paminsan muntik mo nang makuha pero paminsan hindi mo naman talaga sinasadya. Bako, muntik mo nang makuha ang kanyang loob pero hindi mo talaga sinasadya. May mga ganun talagang pangyayari.
Correct. Pero ma-realize mo na hindi naman pala talaga siya para sa'yo. Ikon mo na, madali, baka uning nag-apon, konektado dyan. Hello? Ito, Yes? kasama na pinabasa ko Sain? na may nangunguha daw talaga. Iyan, Miguel, kung sa Facebook, iyan, girl, baka kumbaga late itong bako ito. Pero, ining mga text sa kuya, nagkapirang beses na ini. Hindi, ang kiko daw sa mga gwapo. Ay, kaya, ay, di kita, Paraluwas. di kita makaluwas kaya, Migo. Dahil na nga niya, kaya pong kayo yan ang luwas-luwas. Ikaw, seriously speaking, Oo. kung totoo yan, simple man sa nabang, mapablatter ka. At ayun na nga ni, nagapara, ako ang pagtitext, na dapat, sublatter kan, oh. May mga CCTV ba gan lugar na yan? Imposible. Ata na nga ni, nangalas man ako ining mga text na ini, Dapat to sa istabili. kuta na, Ayun ba, mapagal para puro-puros dyan. iyo baga, day, bako lang post pa di, text tabi, text sa kuya eh. Kaya nga, hindi mo ganda, i-blatter ninda. Ipulis blatter. Aputon mong pulis ang namduran niya. Kung dahil man, that is ano? Yeah, Siya. correct. Oh, okay. Salamat, Migo. Amigo, nabasa ko, Migo. Ito. Ito nabasa mo pala. Oo. Bawal ang mga pugi. Nangunguha ng mga gwapo. Ingat ka, Okay. Migo. Sige, Ingat ka, salamat. Okay. Sige. O Joshua, Lugi sa gwapong Oh. reporter. ano? Lugi ang gwapong reporter. Tatermina sa lawas baga. Iyon na nga ni Ann. Natasaling mo, may problema ka naman? Igwa man, Ay, go. 50-50. Di pero si nagapara text sa kuya. Pakon totoo ini, i-blatter po nindo o baka pigatago kam era ikana Joshua aputon mo Yes. Daraga Ligaspi aputon mo sa mga amigo mong pulis kung may pulis blatter na igwa kay arog ka ini ha. Opo. Yeah, okay. O sige. O ikaduwa, sabi one way daangon yan sa Bugtong Road. At tama, yung mga supik announce BP ni Sir Richard Iso sa pag-interview sa mo kasi Saro na mapapadagos na. So, pagtrabaho kan tulay, Ay yan salbata sa na ako sa Pawang Road. Yung mga ganyan nagkagwa kay right of way issue dati. maraot na sinyalis ini. O, ako nag-interview ulingaw ko. O sige, tapunan ko na lang si Richard Giraray. Pagkasin ko, ang phone kang trabaho Pagkasin ko ito? daw. Pangyari sa maabaka. Okay. Bitsasin ko man ang ganito, eh. Opo. O sige, tapunan ko si Boss Richard, ha? Okay? Pangyari. Yes. Naguluyan na talaga kita paminsan. Gamali siya ko, gabos na parte kang buhay ko, naguluya eh. Pag-edad kong pa-50 na ako, naguluya na. Sa ibang parte, nagluluya. Pero sa ibang parte, nagdukusog pa. Gari, Nagkakadakol pa. ito nga, garo sa pirit ito eh. Okay, sige, anong balita dyan? Go. Yes, ayong BP sa dagdag niya itong barata makatapos sa naan uminaging si Bagyong Christine. Magin ang mga bulong. Sabi BP Henry, ngunyan medyo pahirapan ang paghanap, partikular na itong mga pasyente na mga pasyente sa hypertension o kaya mga stroke patients. Ini-BP na napag-araman ka na DCGB News matapos na pakipaghuron ta sa sarong kaparyente ni na pasyente na inatake hypertension. May mga resetang bulong alagad medyo pahirapan talaga daan paghanap kay ni sa mga butika sa pagsabi na kulang na ang stock, wala na nga ng mga stock, wala pa nin mga delivery, sabi dito Henry. Ehemplo, ining cerebrolizine para bagay ni BP sa mga stroke patients. May reseta ang ospital na doktor tasigun sa kaparyente kayo na confine ang ng pasyente sa tabako. Kada beses may resetang bulong para sa hypertension o kaya stroke, particular cerebrolizine, BP. Nakakalibot nin botika sa tabako, nakakalibot sa mga ospital sa tabako, wara nin nakukuha, taubos na, wara manin bagong mga delivery. Kung kaya antigibo, naghahanap, binapasiring pangbiriglaan sa Legazpi para Pangyari. maghanap. Nakakalibot sa mga ospital
nakakalibot sa mga butika talagang pahirapan. May nako ang sarong butika di sa sentrong Legazpi. Mga duwang aldaw ngayon kaming balik-balik igwa pa, alagad ka suod ma, ubus na, wala na din ng stocks. Nakakawasin da, digdi na sa may parting daraga, sa mga butika baga BP digdi sa may kataling kan Bicol Regional Hospital and Medical Center, BRHMC, dating BRPDH. Ang problema, ako maubos na naman duman sa butikang ito, medyo madidipisilan na ang paghanap naman kung saan na butika kaining cerebrolized na sinibapang mga bulong. Ini nari parang ngunyan dipita pagkatapos na kan bagyong Christine palaan, magin ang mga bulong medyo pa dipisilan ang paghanap saan ibang mga butika, halos kadaklan nga ni palan kan mga butika. Ubus ng stock, siya iba ubus na, wala pa man di nag-aabot na bagong delivery. Kasapon nga may nasundan ako dyan sa sarong tindahan, pigturo niya, uyan nga sir, ay wala na nga sir kiistakaan. Iyo, medyo dipisilan mo niyan. May pigkwan mananggad siya. Anyway, sige. Yan tabi, BP, ang dagdag na sitwasyon pag-abot sa mga bulong, partikular na sa ibang mga medyo masela na bulong, medyo dipisilan mo niyan ang paghanap sa mga butika. Joshua Pino, DPTV. Thank you, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwas. Ipa-verify na itong mga text na ito kan sa tuyang mga parantabay. Maray na aga tabi sa imo, Henry M. Si say po ang mayor kan Legazpi yan. Asikwan po, si acting mayor Bobby Cristobal. Yan. Sabi kan text na, classmate, di ka na tabi magpara hambog kang edad mo. Classmate, relax lang. Relax. Nakamali sa ko klasiko. Kaya nga mate, sala nga yung edad mong pigisabi. Bueno, ang mga bareta, mga tugang masunod, makalipas lang kan mga patalasta sa Morning Hirit. Si Henry Maceda sa Morning Hirit. Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulanggi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulanggi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulanggi, kay mayor nonoy kap. Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Si Fem Imperial sa pagserbisyo ay the best phone pakaidto. Namatay ang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Fem Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa banwa. Mga gayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Di sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Masalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, Provinces at mga boss. Si Fem ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa buong banwa. Si Fem, wala ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si Fem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang Pulanggi. Serbisyong Imperial, termina niya tong malalaoma. Si Fem Imperial na pagdabaan ko lang.
Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada, Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa 1 linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga lulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOA. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number 1, always DCGB, alas 6:07 po ni Naga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta, gobyerno lokal kang Legazpi City mahinguhan na maresolberan ang problema sa baha. Investigasyon manungod sa siryenin pambabadilgadan sa Daragalbay, itinong kwenta sa PNP Regional Office 5 sa Lado Nacional, Department of Agriculture, pigihidali ang pagpapaluwas ng identification payment o indemnification payment para sa mga parauma na naapektaran kan Bagyong Christine. Planong investigasyon kang Kongreso sa flood control project sa nasyon dahil problema kay PBBM. Sa ibang nasyon, hadi kang Espanya, binarabad nindugi kan magbisita sa binahang lugar. Business news, presyonin gasolina, may rollback, diesel as in kerosene, nagitaas ang presyo efektibo kasabagong alas 6 ninaga. Medicine Safety Week pinunan kasuhapon. Ang mga health experts nagpatanid sa gabos na bulong pwedeng magkausa nin side effects. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Mahinguha ang gobyerno lokal kang Legazpi City na mataunanin solusyon ang problema sa baha. Sigon kay Legazpi City Acting Mayor Bobby Cristobal,
Nahiling niya kung paano sinapar kan mga residente ang pagbaha sa kasagsagan kan bagyong Christine. Sinabi niya na dahilan sa wahiwasan na pagbabaha, nahiling ang dakulang problema sa kanal as in drainage system sa pagkasabing dapat ining masolusyonan. Katakod kay ni sinabi ni Cristobal na sisiguruhon niyang magkakaigwalin pag-aadal manungod sa urban drainage planning na saro sa pigihiling na solusyon sa problema sa pag-abot kan panahon. Nasa Police Regional Office 5 na ang bola sa investigasyon manungod sa seryenin pambabadiligadan sa Daraga Albay. Sa entrevista kan DCGB News kay PNP Bicol spokesperson Lieutenant Colonel Malo Calubakib, tulo ang gadan sa magkasiblag na shooting incident sa Banuaan kan Daraga. 2 simana nakalihis kan pagbadil o badilon ang sarong tricycle driver sa Barangay Anislag. Nasundan ini kang Nobyembre 2 kung sa sarong karpintero ang binadil sa Barangay Maopi. Mantang sinundan ini kan backhoe operator sa Barangay Budyaw kan Nobyembre 3 ngunya na taon. Sinabi ni Calubakim na nagkausa inin pagkaalarma sa mga residentes mantang sangunyan day pamaraman kung sisay ang nasa likod kan krimen. Siniguro man kan opisyal ang pagtaunin prioridad kan pulisya sa investigasyon para sa magkakanigong aksyon. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta, preparado po ang mga bulong kontra sa mga helang na posibleng magbutwa dahilan sa mahiwasan na pagbaha sa Albay. Sigon kay Provincial Health Office o PHO Officer in Charge Dr. Estela Senet, na idara na ang mga bulong sa mga rural health unit sa bilog na probinsya. Tinawanin doon kan opisyal na ang mga tubig, baha, igwanin man nila ay na klase kan bakterya asin fungus na posibleng maging dahilan kan infection. Mientras tanto, apera sa bulong hali sa Department of Health, igwaman na binakal ang PHO para may reserba sa mga pangangaipukan lokal na gobyerno. Nakabantay man ang departamento sa mga evacuation centers, lalo na sa mga aki, bados asin senior citizen para matutukan ang salud kan mga ini. Mientras tanto, iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal, budget kan Albay sa mga biktima ni Christine, sufficiente pa. Report kay Al Armario. Sufficiente pa ang budget kan gobyerno provincial kan Albay para sa mga biktima kan bagyong Christine. Sa informasyon kan PSWD, diretso ang sa inda mga relief operation sa iba-ibang mga LGUs province-wide. Pigagastos ngunyan kan probinsya ang 23 million hali sa calamity fund kan probinsya. Apera pa ini kan 50 million na pagirason kan mga local government units hali kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Tiga 3 million sa mga nagulpikan Christine, tiga 1 million man sa iba pa. Pinasar na ang resolusyon para sa deed of donation sa sangguniang panalawigan, kaya pighalat na sana na may proseso ini para pakinabangan pa kan mga biktima kan bagyong Christine. Alarmario, DCGB. Nagasumir na po sa pwesto bilang bagong Regional Director kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA kan Bicol, si Ronald Alan Ricardo. Sa entrevista kan DCGB News kay PDEA Bicol spokesperson Carlo Fernandez III, official na inang ipinag-turnover ni Director Edgar Jubay ang liderato kay Ricardo na maserbi bilang Regional Director kan PDEA Region 3. Sinabi ni Fernandez na nadesignal si Jubay sa Davao Region matapos ang pinautob na rigudon sa nasabing ahensya. Mga napendyenteng relief goods sa iba pang supply, luway-luway ng nag-aarabutan sa probinsya kan Albay. Karen Ala sa report. Kinaumaman kan gobyerno probinsyan Albay na pasulod-lod na ang mga relief food at supply na nag-aarabot sa probinsya matapos ang pagkaantala kan mga ini hintirang aldaw sa pagkipag-istoryahan kan PCTV News kay Gobernadora kan Albay Glenda Ongbugao. Sa iyang sinabi, nagpakulang bagay na ang pagbabalik sa normal kan halos sa daklan na bagay na nagkaperindente dangan apektaran dulot kan bagyong
lalo na ang pag-urusad na kan mga bikolong nagpa-irresponded sa ibang parte kan Bicol. Kasaro na digdi siyempre, sa mga pigdarara ining mga supply, lalo ang relispak na dai na makauruan tos kay ito sa dapat mapadumanan kay ipighiras man na impormasyon ni Bungaw na kan mga uminaging aldaw, igwa na kay mga supply yung tinapay na sabi sa mga nawara sa mga tindahan, nag-aarabot na ang supply kan gasolina, asin man ang pasuunod-sunod ng pag-arabot kan mga relispak halik sa ibang lugar. Sa latest monitoring kan DCGB News halik sa probinsyal, may mga nakabot na sa satong probinsya na mga shelter repair kits at mga food packs halik pa sa DSWD Visayas at national pasiriring sa mga naapektaran kan bagyo. Karen Nicole Ala, DCGB News. Anom na mga mobile blood donation activity gigibuhon kan lokal na gobyerno kan Tabaco ngunya na bulan ni Nobyembre. Detalye kang report kay Jomar Bien. Jomar, good morning. Ang pinagpaplano kan Tabaco City na mobile blood donation ngunya na bulan na Nobyembre? Ini ang kinumpirmar sa DCGB News kang City Health Unit matapos na mag-schedule na sinda nin mga mobile blood donation para sa presenteng bulan. Sa pinalawas na information kan... Hello, BP? Go ahead. Hello? Go ahead. Sa pinalukas na information ka City Health Unit, ngunyan na daw magkakaiguan in mobile blood donation sa Barangay Uson. Then, ang sunod na schedule ninda sa PETSA 11 sa 5th floor kan multipurpose hall kan City Hall. PETSA 12 naman magkakaiguan man in mobile blood donation sa Barangay Basagan. PETSA 15 sa Bicol University Tobacco College sa pakikipag-cooperar kan Tobacco Ad Fellows Lodge number 6, Tobacco Chinoy as in Tobacco City Eagles. Then sa PETSA 19 kan bulan na ini sa Barangay Bacolod as in ultimo sa PETSA 21 sa Barangay Buwang maabot ka na City Health Unit as in lokal na gobyerno kan Tabaco na matabangan ang blood bank na makatipon ni na mga dugo matapos mapag-araman na sa presente halos dainan ng stock na mga dugo ang naunambita na ahensya na pwedeng makuhahan kan mga nangangaipo. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal, top na chair na kagawad sa Barangay Anislag, nag-asumer na sa pwesto bilang punong barangay. Report kay Joshua Bino. Kamin, Joshua. Formal nang nag-asumir bilang punong barangay o kaya kapitan kan Barangay Anislag, Daraga Albay, si top na chair kagawad DRB Madrideo Pon Kaso Odma, Nobyembre 4, 2024, matapos nga rin na ang pagkagadan ni Kapitan Elmero Lodronyo. Pinanginutan ni Acting Mayor Daraga Mayor Junji Haushan ang oath-taking ni Madrideo kaibahan si Municipal Local Government Operations Officer Maria Cecilia Del Puerto. Inibase sa kusog Section 45 kan Republic Act 7160, winning Local Government Code of 1991 na nagsasabi kunigwani nagadan ng miyembro kanisang gunang barangay dahilan para permanenteng mapakante ang posisyon. Automatiko, maasumir sa pwesto ang miyembro kanisang gunang barangay na iyo ang may pinakadakol na boto. Ining si Madrideo bago naging barangay kagawad, nagserbi naman ini bilang sangguniang kabataan o kaya SK kagawad, asin SK chairman kan barangay Anislag, asin ngunyan, iyon ang magpadalagan kan barangay bilang kapitan. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. GB News Express. News Express. GB News Express. Magbabalik po ang mga bareta, makalipas lang kan mga patalastas. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis.
Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang sabador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at sinpang salud, para sa gabos na Legazpi nyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpi nyo. Legazpi nyo, Legazpi nyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpi nyo, serbisyong Sunshine Imperial. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Kito, digdig sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa permi nang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilav yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya, sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na akik ang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy
Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Kon si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabos si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Kon si J. Pili, handang magserbi. Kon si J. Pili, handang magserbi. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, nagpaluwas po ng direktiba si Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. sa Philippine Crop Insurance Corporation na rekasan ang release kan nasabing kabayadan sa mga parauma na sakop kan insurance ang mga uma. Sa sarong pahayag, sinabi ni DA Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, maabot sa 600 million pesos ang didistribuer kan Philippine Crop Insurance Corporation o PCIC sa sobra sa 86 mil na parauma na naapektaran ka nasabing maraot na panahon. Sinabi niyang makonduktang unanin magkanigong balidasyon sa mga umahan na naapektaran bago i-distribuer ang pundo para sa mga parauma. Ma-distribuer man ang DA nin mga banhi asin agri-input survival and recovery o Sure Loan Program as in 1 billion pesos na Quick Response Fund. Nagkoordinar ang Philippine National Police sa mga lokal na gobyerno na maapektaran kan pag-abot kan Tropical Storm Marcy. Sa sarong pahayag sa Campo Crame, sinabi ni PNP Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo na nagtaon ng direktiba si PNP Chief of Police General Romel Francisco Marbil. Sinabi ni Fajardo na ipipaghanda na kan komandansya asin nagkoordinar na sinda sa mga lokal na gobyerno na tatamaan kan bagyo. Sigon kay Fajardo, nakahandang magtaon ng tabang ang PNP sa lokal na gobyerno kung magkaigwanin preemptive evacuation para masiguro na dahil magiging seryoso ang epekto kan bagyong Marcy. Nangapunan man si Fajardo sa publiko lalo na sa mga naka-star sa harababang lugar asin sa mga lugar na posibleng magkaigwanin mga pagrasay nin daga na mag-evacuar nin atab. Init tanganing maiwasan ang nangyari sa Batangas kan kakusugan kan bagyong Christine dahi nadakol ang nagadan. Mientras na ipinagbida man ni Fajardo ang panagos man girarindang pigigibong pagtabang sa Bicol Region sa pagi kang relief asin disaster operation. Iba pa niya itong mga baretangon yan, mga tugang sa lado nasyonal. Ipinag-ordin po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga panginot na ahensya kan gobyerno na rebisaron o pag-adalan ang flood control master plan para maiwasan na maotro ang trahedyang sinapar kan dakol na biktima kan kaaging bagyo. Ang direktiba ginibo kan presidente sa sayang pagbisita sa Batangas kasuhapon kasabay kan distribusyon nin ayuda sa mga parauma asin parasira kaibahan na ang pamilya kan mga ini na grabing rinapado kan kalamidad. Sa sayang ginibong pagbisita,
Dinuman kang presidente ang Ground Zero sa Barangay Sampaloc, Talisay para sa rong misa kasabay kan pagdeklarar na National Day of Mourning asin pagbisita man sa Banwaan o nagbisita man sa Banwaan kan Laurel. Personal na nahiling kan presidente ang grabing danyo sa dinara kan Bagyong Christine kaya sinugo niya ang Department of Public Works and Highways o DPWH, Department of Environment and Natural Resources o DNR asin iba pang ahensya na rebisaron ang mga flood control master plan. Initanganing kayahon kan mga infrastruktura kang nasyon ang matinding pagbaha na nangyari kada sanggatos na taon, alagad ngunyan mas puro permina. Tinugon kang presidente ang mga ahensya ng gobyerno nagibuhon ang Standard Operating Procedure ang dit-dit na pagpapaluwas ng tubig gikan sa dam bago pa man mag-abot ang bagyo. Tanganing maibitaran ang grabing baha. Dahil sa makusog na bagyo, nag-abot sa nasyon, ipinag-ordin kang presidente na gumibonin modernong disenyo para sa proteksyon kan mga tinampo asin tulay, asin sigurohon na matibay ang mga ini, asin day basta-basta mararaot kan epekto kan climate change. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado national. Daing nahihiling na problema si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kung gustong imbestigaran kan mga legislador ang mga flood control project sa nasyon. Sa ambush interview sa Batangas, sinabi kang presidente na may mga nababasa siyang report na pigahanap ang mga flood control projects. Sayang sinabi na yaon man talaga ang mga proyekto alaga dahil siya na talaga kinaya ang volume kang uran na binulos ka nakaaging bagyo. Kung kaya, investigaran man kang kongreso ang mga proyekto na dapat hilingon digdi ang siyensya asin mga nangyayari sa ibang nasyon. Ngunyan pa sanay sa istorya ka nasyon na matean ang grabing bulos kang uran. Dakulang parte kan mga namamatean na mahiwasan na pagbaha sa kinaban ang resulta kan climate change. Bareta sa luwas kan Pilipinas, makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Alas 6:33 po nin aga. Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, sararo kita Ismail always na ang syudad dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita is what Ismail na kita. Smile always. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang Just karamdaman our ka ba attention. gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. GB News Express. Mga tugang bareta ngunyan sa ibang nasyon duman sa Valencia, Spain. Napatos po nin tensyon an Payporta, Valencia matapos tapukan nin dugi si King Felipe. Napagarama na yaon duman ang halik ang Espanya para bisitahon ang mga lugar na binaha dahil sa grabing paguran. Guminamit nin payong ang mga security personnel kang hadi para maproteheran ini sa mga ibinarabad na dugi. Apera sa dugi, nagtapok man ang mga tao nin basura asin iba pa pasiring sa direksyon kang hadi. Kasabay ka ini, nagkurahaw kan sa indang reklamo asin pang-insulto sa mga opisyal kan sa indang nasyon. Napagaraman na minabot sa 211 ang nagadan sa dakulang baha sa Espanya dahil sa kapare sa katumbas nin sarong taon na oras na buminulo sa laog nin sarong aldaw kang ultimong parte kan Oktubre. Nagbaba ang presyo kan gasolina ngunyan na Martes. Business News. Nobyembre 4, alagad nag-itaas man ang presyo kan diesel asin kerosene. Sa abiso kan mga oil companies, sa indang sinabi na binawasan nin 10 centimos ang presyo kan kada litro nin gasolina. Mantang ang presyo kan diesel nag-itaas nin 75 centimos kada litro asin ang kerosene 50 centimos kada litro. Sigon sa Department of Energy, Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, nang aumento sa presyo dahilan kan geopolitical tension sa Medio Oriente. Nagbabang inventaryo kang Estados Unidos asin ang pagbawas kan produksyon kan OPEC na nagkukontriber nin pagitaas kan presyo. Sinabi ni Romero na an upward movement kan diesel resulta kan pagsabay sa biodiesel content sa krudo. Pero bako man malinaw kung iyo ini an kumpletong recovery o partial pasana ang adjustment na pagkakarkulong maabot sa 60 centimos sagkod 70 centimos kada litro. Health News, mga tugang, kasabay sa News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Nagpuna ang Medicine Safety Week kaswapon. Kasabay kayo ni sinabi ka mga health experts na ang gabos na bulong o binisina pwedeng magkausa ng side effects. Sigon sa World Health Organization o WHO na pwedeng makatabang ang publiko para mapreventaran ini sa bagay kang pag-inom nin bulong susog sa instruction. Tinawanin doon ka na WHO na mag-inom nin bulong sa tamang dose, asin tamang oras, asin sa tamang paagi. Health News from Newsbase, Martela, Thank you. Mientras tanto, Pag-asa DOST kasabay po si Ariel Samonyo sa kamugtakan ni Marcy. Ang bagyong si Marcy po, bagya pa niyong nagkusog. Kumpara kan su banggi, asin nga madali naman ini yung mag-abot sa typhoon category. Sa ngunya, nasa severe tropical storm category ini na kung saan nga na man ining namataan. Alas 4 nga ninin maaga sa distansyang 735 kilometers sa may sirangan kan Baler Aurora sa coordinates na 15.7 degrees north, 128.5 degrees east. Sa ngunyan, igwa ining taglay nin kusog na duros na haran sa sentro nag-aabot sa 110 kilometers per hour. Sa nigwaman pagbugso kan duros na nag-aabot sa 135 kilometers per hour. Nagiro ini ngunyan sa direksyon na panorte, Solnupan sa Recasma na 25 kilometers per hour. May mga nakabandera naman na tropical cyclone wind signal number 1 duman sa may northern portion kang sa may northern Luzon, pati naman sa ibang parte man kang may central Luzon. Samantala, tigdi man sa Kabikulan sa maghapon nilalauman man ang
mapanganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-uran asin na pakikilat pagdaguldol. Katamtaman hanggang sa makusog na duros na hali sa norteng sirangan hanggang sa norteng sulnupan na ano matian na may katamtaman hanggang sa maalon man na kadagatan. Pinag-iingat man ang mga nagagamit ng mga saradit na sasakyang pandagat dahil man sa inasahan ng mga darakulang pag-alon. Ang bagyong si Marcy, inaasahan man na generally mahiro sa direksyon na pasulnupan, norte-sulnupan, ngunyan hanggang sa aga, inaasahan man na ngani na iniyuman, mahiro pasulnupan, habang iniman na sa may kadagatan sa may sirangan na parte kang extreme northern Luzon. Base sa satuyang forecast track, posible man iniyong maglandfall sa may vicinity kang Babuyan Islands o sa northern portion kang mainland Cagayan, sa West ni Bangi o Biyernes ni maaga. Lagad, posible pa man yan magbago na kung sa inyo posible pa man yan maglandfall sa may Cagayan or Isabela area. Nilalaw man na inyo maluwas sa Philippine Area of Responsibility sa Biyernes na Bangi o sa Sabado ni Naga. Yan po sa tuyang update, tali po dito sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Iyan po mga tugang ang report may kinaraman sa bagyong si Marcy. Harayo na po yan sa Bicol Region. Padistansya na po sa tuyang rehiyon. Según interview ko kay Ariel Samudio Casubago. Paharayo na po sa tuyaan kaya gari maray naan sa tuyang panahon. Anyway, may mga pag-uuran pa susog po sa latest na forecast kan Pag-asa. Landfall yan duman sa extreme northern Luzon. Kaya rakman kan mga kababayan ta duman sa lugar na yan. GB News Express. News Express. GB News Express. Kanaran po ka nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz. Katuwang po ang mga pag-iriba sa report. Hali po dyan sa luwas, Mega Force Patrol. Si Jimmy nakalib muna. Tabago tabi tipuan kingipon. Nagpabunot kingipon sa iya tabing dentista. Sering man mga tugang sa newsroom, News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran, as in Angel Mustasa. Senong nadangog ang GB News Express. GB, gustong sabiyon, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga King branches, Felipe and Rabvax Queen Legazpi, Ariner Suite, Sagmi, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok ta na ini. Tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos. Abogado kang gabos basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon. Kong Jill, siya si Kong Jill. Siya na, siya si Kong Jill Bongalon. Spice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa iraramba. Extra
Nakabusog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet a la King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Mag-savor sulit busog meals, 99 pesos na lang. Ama Pusogera. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Pigihiling ko baya ang mga tugang so video sa YouTube kan. So pagbisita kan hadi kang Espanya duman sa Valencia, Spain. Nakadakul na nagadan dahilan mga tugang sa tubig baha. Halos magkasunod sa tuya diyon sa Pilipinas. Kambinha kita. Pigiling ko sa video mula sa mga news international. Grabing dagit kan mga tao. Imagine yun sa tuya, medyo kampadigdi sa inda mga tugang so hadi kang Espanya. Binarabad kidugi. Pera kan binarabad kidugi, binarabad mga tugang ki mga basura. Kasarabay mga tugang so kuan, kasarabay so kasarabay so sa iyang agom so queen salbatana pinaura ng kigapo daragiton sa mga tao. Dahilan duman sa floods, mahiwasan na baha na nangyari po sa Valencia. Kadakul na mga auto ang nagkadireskwado. Sa tuya nga ni salbatana, tuya ang basura binadaragan sa kanal. Sa enda binaraban ki dogi so hadi din dabuda so sa endang queen pati sa endang queen na si Kwan biyo na naghiribi so queen kang grabing dagit kan mga tao iba man talaga sa enda at sa tuya medyo may pagkasibilisado pag kita junior di pa ako naka-experience din sa Pilipinas ki ginapo ang presidente ki dugi ginapo ang presidente ki ginapo ki bangko o kung ano pero ilingas inda unexpected nagbisita so hadi kang Espanya sa Valencia na binaha nin grabe para mag-deliver ki relief goods mag-deliver ki manataba pag-abot naman yun nagkaribok sa mga tao inukasoran mga tugang so hadi buda sa gobyerno kang Espanya na murderer dahilan ta kadakol kang nagadan kan baha. 211 so estimated number of deaths mga tugang na na-record ninda. Sa to nga ni digdi medyo kan pa gerot iba mga tugang an tawo imagine de ka nagmamangno barabadong ka kidugi sinibot baga so kwan, sinibot baga so mga sinibot mga tugang so so mga security kang hadi kang Espanya. Buda so sayang agom. Mga tugang dahilan sa matinding baha duman. Nagduman sinda para i-comfort sa mga tao kundi nadagit sa mga tao pipa uli nangaya kamo. Kita maray pa kita dahil pa kita ki mga insidente, mga tugang na arogan sa satuya. Hello? Yes, good morning. Kita pa minado mo ng leader sa giga po sa ayuda. Giga po kita kaayuda. Sindami may drama na ayuda. Ilingon ang sitwasyon para magplano ang gobyerno ng rehabilitation. Buda mataong ayuda. Nagigig so si King Felipe? Hindi mo makitundara? Di man nadarangan ita. Minababa pa sa auto. Nagkawaragas na. Kaya nga. Napupunta ito, maligdiga. Ano bang libon mo? Maluya kaya. Dapat duman sa Espanya. Ipasunod din ang tupad program.
May tupad, may akap. May agad. Pangyari sa Maabaka, pati sa mga taga-media, nagkawaragas ta. First time sa istorya kang Espanya na ang sendang, ang king and queen baga migo, pigisaluduhan baga yan. Bilang kasaro sa mga head of state, symbolic head of state, ang king and queen. Tapos hindi baga prime minister aga padalagan kan gobyerno. Pero ito, nagkawaragas sa mga tao. Grabe talaga nigo. Sa mga kampanahon maganda yung pigabaraha. Climate change talaga, no? Iyo, kung nangyari ini sa Pilipinas, kung nangyari sa Pilipinas, kung nangyari nangyari man sa ibang nasyon, darakula ang patindugi, migo, ang binarabad kan mga tao. Kaya nga, may tadugi sana. At na nga, may tabako gapo. Tama naman, dapat may tupad na, may akap pa. Okay, sige. Sa ibang lugar nigo, dahil na nga nangyayakap, hindi pa natupad. Hindi pa nga natupad, kaya kulang problema. Okay, sige, salamat. Imagine mga tugang ang mga overpass, duman. Ang mga overpass, so mga underground na mga tunnel. Pinano kibasura ito? Pinano mga tugang kibasura so mga tunnel duman. Dahilan po mga tugang sa matinding tubig baha, no? Ito, sinda kaya, bako sinda tuod, bako sinda tuod na igom mga tugang kiaraw ka na. Kita ang mga Pilipino, ang resiliency pag-abot sa disaster, halangkaw ng masyado, kumpara po sa senda. Nabako, tuod kan araw ka na bagay. Hello? VP, good morning. Morning. Duman kay abisi sa Espanya. Ang pagkasabot duman kang tao tungkol sa dapat na governance, mas halangkaw. Iyo. Bako man duman uso ang governance by ayuda. Iyo, sen na talagang nakatutok ang liderato kung paano yung gigibuhon. Takwan mo kami dapat na maray na governance maski magbayad kami kihalangkaw na tax. Iyo, totoo migo. Totoo, mas an sa satisfaction eh. Yes. Oo. Yung tabi ang mindset ninda duman. Digdi sa tuya, ang mindset digdi, ayuda. Garo-araw ka. Pag may kalamidad, hay na nga sa ayuda. Ang gobyerno, garo sa Romano. Iyo adi. Naramdaman mo sa Romano ka ito, mga ancient history. Bahugon mo sa nangayang bahugon ang mga tao, nganing maugma. Yes, iyo baga. Lingaw na kanan mga reklamo. Iyo baga sa mga emperor kang panahon. Yes. Magibo nga kita Coliseum, taduman nga pag iriwalon ta sinda nganing ang tao, maugma. Iyo. Araw ka ang style sa Pilipinas, bakong halangkaw ang level kan consciousness sa dapat na governance. Yeah. Iyo ba gan hinabuan ta so halangkaw na level kan governance pa koyo? Inda. Kan sa mga ninuno ta. Iyo baga amigo. Suurag ba niya kang Pilipino iradon ta? Iyo baga. Ilinganan mo niya, bako ulat sa buyo. Mala nga ni, nagkawaragas, pangyari. So nangyari sa Pilipinas, migo sa Naga, sa norte na baha. Medyo sisiw duman sa imagine sa Espanya, migo, ito bagang tunnel? Yes. Kang pig-clean up, paano kaya auto? Yes, paano kaya auto ito ta? Grabe talaga Ibinulo so paingurag na auto duman sa laugang tunnel ninda, so underground tunnel, so underground natin ang po. Ibinulo so paingurago na auto. 1 year's worth of rain, ibinagsaki sa rong aldaw. Yes, oo. Ikaw, Iyo. Kung arogan magakakusog, ini nga ning bagyong Christine VP. Oo. Napag-isip-isip ako, 24 oras ito. Iyo. Ano daw kung naarog ka ito kakusog, 40 days and 40 nights? Naiko. Kung may paros pa ito migo sa tuya, ay, dakulang problema. Ade? Pwedeng kaipuhan ta talaga ang arko. Okay. Iyo man ang ganun. Okay. Salamat. Pigpaulok mo naman ako, joker na. Ata, pigiling ko yun sa mga nag-clean up duman sa Valencia, Spain. So auto yun, piga ko dan hali siraram kan tunnel. Itong so mga tinampo baga na siraram kan kuan.
Tinampo mga tugang. Piguguyod ninda paluwas mga tugang sa tunnel. Sabi nga ni sa term tabaga sa kanto, paingurag mga tugang na auto. Pano, asin pano talaga. Mga tugang buda. So tubig baha sa inda na iba. Apera kan ano yan. 211 ang nagadan. Ay nako. Pero aram nindo so reaction kang king. Kanhay masmasan. Kang so reaction mga tugang ni King Philip kang nahay masmasan siya. Kang sana na huminali na sa lugar. Di siya nadagit. Sabi niya, naintindihan ko ngaya ang dagit kan tawo. Siya pa nga na iso naghagad ki apology. Naintindihan ko ngaya, di ko ngaya mababasol kung arog ka ito kadagit ang tawo. Tadakol ngaya, matindi nga experience nila sa pagbaha, buda kadakol kang nagadan. Properties, mga building na nagkagaraba, tulay na nagkagaraba. Sabi niya, naintindihan ko ngaya ang ugal ang nangyari ka sa bago. So agum niya na si King, Queen, so Queen, mga tugang na agum niya, hinapot, kanatang ita naghibi ka. So paghibi niya, bako man mga tugang na kuwan, bako man na, so natakot siya o nadagit siya sa mga. So paghibi niya pala yun, kaya siya napahibi, namatian niya sudagit mismo kan tao na, nangyari da ito dahilan sa saindang sa kaluyahan kan gobyerno. Aling mo na. Arog kaan mga tugang kitang mga tao. Arog kaan sinda ang leadership ninda arog sinda kaan magsabot sa sitwasyon kan tao. Di ba? Matindi so. Pigi review ko ngunyan habang ako nagbabareta, habang kami nagko-commercial. Sisiw kita yon itong baha sa naga. Sisiw. Sisiw so baha sa naga o suduman sa north. Na ba ay sisiw ito. Sa Valencia, Spain, igwang mga tugang kiabot sa ikaduwang eskalon. Tabi. Igwang ikaduwang eskalon, mga tugang na susauran sa bilog na santaon, ibinagsak mga tugang sa laog kisarong aldaw. Sa kabaga. Iba ang Pinoy digdi sa to maki selfie pa pagtao kang kaway-kaway abrasa pa. Iyo baga. Adi. Hello, good morning. Hello. Po. Sarap pa palang tabi na napag-isip-isip ko. Bako sa Manila may pigigibong tunnel. Iga baga, ina ko nangyari. Panahon ba ni Duterte ito? Sa Metro Manila. Paano daw kay auto? Pigi imagine kumigo sa flyover ninda. Sa flyover ninda bigo, ang tubig nagsagya duman. Yes. Kan baha? Pero kito kadikahanan ka sa tubig. Yes. Oo. Kaya grabe dagit kan tabo sa gobyerno. Pigi imagine ko kaya nahiling ko ito sa video na piguguyod sa auto baga sa tunnel. Yan. Oo. Kung sa Metro Manila mangyari ito, duda ko bako auto ang makapanok dumaan sa tunnel. Ano sa iling mo? Basura. Pwede. Pwede medyo. Apera kan auto, may basura pa. At least naman auto, medyo sosyal. May social, Pero sa basura migo, so sa auto nila, paano bang kidugi? Pero talaga, grabe. Paano? Grabing pangyari ito. Mahiling mo sa pigaanod sa mga auto. Ay, nako. Mahiling mo umpersa kan nature. Iyo kaya dahil man kitang panawutaw, mas kanong urag-urag na pag nature ng kalaban, tawara kita. Iyo, ngunyan magatabi, bakit naman lang paros ang kalaban ta, pati uran. Uran, correct. Grabe na minabagsak mo niyan. Sa tuya pare kung may paros itong tuminama sa Legasping uran, ay nako, may nadiskuido. Iyo tabi. Okay. Yeah, salamat. Alright. Diba? Ano daw yan, adi? Kita po, maski wara kalamidad, igwa kita ayuda, buda akap. Good morning. Sabi ni 1963. Good morning, Boss Henry. Kung nahiling nindo sa movie na 2012, na makatakot kung arog. Nahiling ko ito. Ito bagang 2012 na may mahiwasan na baha man. Nahiling ko po ito. Nahiling mi ito. Yan, nahiling mi tabi ito. Sir, ask ko lang tabi kung
Ay, di ko na ka magparaharapot kan kung saan matukaw na mayor o na rin matukaw. Halato na lang po nindo. Ha? Halato na lang po nindo. Halato na lang po nindo. Di ba? Kung ano man ang magiging resulta tabi. Ako po, di ako makataram kung may matukaw. Di pa ako makataram kan. Ha? Hello, good morning. Hello. Good morning, Tabi. Halato nindo kung ano ang ang magiging resulta kan desisyon kan gobyerno. Iyo, dengo na magparahalat o magpapara. Bakit walang may nag-upload sa ko Jun, dek kinagluluwas na gari may problema na ang cellphone dek nagring dek kinagluluwas. Panyari sa mga okay, o bueno. Bako tabi. Ilingonin taan sitwasyon sa palibot. Mga tugang, ano na ining cellphone ko, nagring, dahil mang kinagluwas na numero, ay si Dodds, may lang pa rin, padita dahil nagluwas ang, ng cellphone ko ini, magkangalaso na. Alright, sige po, bako tabi, ilingon tang, ano yan, ilingon tang, ano ang kung ikukumpara mo sa Pilipinas, buda duman, grabe. Ang ano yan, sinda bako kay ato, bako sinda masya, ang resilience ninda hababa, pag-abot tabi sa ano man na klaseng disaster. Kaya dit sana, mga tugang, grabe ang dagit ninda sa mga nakapwesto, di ba? Grabe ang dagit ninda sa mga nakapwesto. Ay, nako. Sige, alas 7 na. Hello, good morning. Yeah, good morning. Marayan sa lingkis itong nagbaha sa tinampo, sa ibang lugar. Magdumpadungon mo si Joshua sa Kiwalo. Kiwalo? Sa tulay nagbabaha. Nata? Basta. Nag-agi sa baha sa tulay? Sa tulay mismo, duman ang baha. Pangyari, ali? Wala ang tinampo, ilangon mo. Paano mo dyan si Joshua? Oo. Sabi ko nga nilo, mas mga taga-Kiwalo. Ano niya ko ini? Na, termino ni answer na nagkagaba dyan. Ang sabi ko, di nakagulpi na sa kontraktor. Okay. Relax. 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 So bagong tinampo baga. Betay pahiling ko. Ipahiling ko bigo. Sa Piña Francia. Ipahiling ko tabi. Okay. Sige. Thank you. Mga tugang ang mga helang kang atay. Arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis. Mga helang na darakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday ka mo magbabago, tanganing magmangatay kay pan po nasabayan ng protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud at proteksyon kang atay. Ini po ang Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kan Liver Aid antioxidant na epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa walo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o dahi, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika na sabi kan texter ta, sa Kiwalo masusupog ang sungkaan sa tinampo. Pangyayari sa maabakadi. O bueno, mga tugang, pero ara mo dapat may rason pa kita para magugma. Pata kita digdi po mga tugang, makaskas ang recovery ta. Lalo na mga tugang sa tuya mismong mga tao. Basta kita mga tugang, may ayuda. Diba? Okay, salamat Kansero Magantama, Ibo. Goodbye. Masunod na Bareta alas 7. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Mabalik kita 7:30 sa programang Hapot. Goodbye, mabuhay. God is good all the time. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho.